Hey, uhlangahlangene uSotobe, uSibiya. But ke uGeneral Mkhwanazi wayeke wathi uyibaby kuye. Uyasiprovela ngoku uGeneral Mkhwanazi engekho kula ad hoc siyabona into babekithethe ukuthini. So kunabantu abaninzi ku comment section abachilo bathi as much as sisitha simva but lonto encinci ngabe siyayiva ngoSibiya mandithi gqabaqaba. Now that uza questionwa uSibiya basingabavaleli ngaphandle ke. So le ivideo it's about izinto akake wazibuzwa nje uSibiya regarding into yayizolo ne okanye into akathethe ngazo because ireason yakhe kuba ku ad hoc committee into obuzoziphendulela ngento ezithethwe General Mkhwanazi. So le video ithetha nge-relationships zakhe nabantu thizeni abamenshiniwe ngoGeneral Mkhwanazi into obunobudlelwane obungaqonda kahle. So ubuziwe ngendaba ka Khet Matlala into uyamazi na uKhet Matlala uthi uyamazi uKhet Matlala and as a result uKhet uke wamfonela efuna ukudibana naye wathi mabadibane officeini ngayenzeka into obudibene naye ka about 5 if not less but bottom line uyamazi uKhet Matlala. Straight up as well as the fact uKhet ngumuntu ofumana itender mosiyele ya 360 million kwa SAPS so nje uyamazi uKhet Matlala. Sharp. Going to the second one. Uyamazi Minister Mchunu Senzo na uyamazi wayengekaza dibane naye until appointwe as uminister umazi as uminister uke udibane naye nani 2 apho ngekho khona abanye abantu na bewumbona ba ufuna ukuyiphika into yakhona but nje bottom line uyike adibane naye but ufuna ukuyenza clear nje ngendlela bekuthetha ngayo into ba badibaniswa zezomsebenzi beno Minister Senzo Mchunu. As a result xa kuba nama meetings bokumele ba inform nje ucommissioner but bekedibana nabo isikhumbuze lani bani yakhumbula uGeneral Mkhwanazi uke wafuna ukuba ne meeting no Minister Senzo Mchunu ekangazange yena ifumane because uthe yena bayadibana because uSenzo udibana naye staff as a senior manager. However uGeneral Mkhwanazi was never privy to that and I was never privileged into ba abe ne meeting nje no Minister Senzo Mchunu but ke uSibiya uyadibana naye. Sharp well and good. Uyamazi uBrown Bukhotsi ayiko ka Brown Bukhotsi ngathi into yakhona inondwendwendwe nje uyamazi waze wadibana naye nase Cape Town uba niyakhumbula kula evidence ka befakiwe ba implicateayo uyadibana naye ehotel as a result udibana njani nje nomuntu oza kufonela kubuza into obaqala uzawo yeze Cape Town since kukhona le event ekhona athomi AI ndiyeza athi okay nzaza zokubulisa nyani ke uBrown Bukhotsi uyile wayombulisa phi kwihotel so udibene naye beke kadibane babawoni ukumuonisha into ba ujonge ndoda abaphezulu kwakho crime intelligence yak investigator into nje ezifana nazo but iya confirm la information ibivelile into ba banako ukuthethisana. So it's just about that when it comes to uBrown Bukhotsi enyakhona beke wathi khona wayengamazi wazi kwamele bahamba yomgooglisha into nje ngathi njalo. Okay sharp. I'm gonna miss certain things ezazilibala nje but relationship uyaziva bazikhona and then kuna lo mdluli beniphi xa ke gloater breaker ngoba nguye umuntu wa bopha umdluli not uGeneral Mkhwanazi uba niyakhumbula kulapho lo mdluli waye ngulomdluli lona uyifika ebalekile lo mdluli because lo mdluli lona uze uthi yena uSibiya umdluli ngumuntu wamenzela izitha as a result ngathi iyo yena into yemenzela nama cases emsebenzini ukuba pha kwakhe umdluli ngoba bekefuna ukuyenza clean into bayo General Mkhwanazi umuntu wabopha umdluli nguye kungasi ukuthi uGeneral Mkhwanazi uthe nguye umuntu wabopha umdluli watsho futhi wathi xa efika ufike seke suspendiwe umdluli yena wafuna ukuqhubeka nento biseyiqaliwe ayike usiglothele ke ngalonto into ba ayomkhwanazi umuntu obekenza njalo waglotha noba umkhwanazi wazi investigation aka investigate umkhwanazi nje yaninsana nje into akayithethayo well and good and then the one person endingakange ndive ncam kuthethwa ngaye and is a person of interest nguPaul Sullivan because in relationship kaSibiya no Paul Sullivan iye yavela into baba nobudlelwane nje obungaqondakali of which kuPaul Sullivan this week nje usiphethe siyambona ubusy ungathi ude watsho naye uGeneral Mkhwanazi mos usuwishe uPaul Sullivan 5 million yena wathi times out by 2 so but that's a story for another day so that's just basically what yesterday was about but uyambona into ba uyavuma ephika i relationship yakhe no National Commissioner nayo iBishop relationship yabo nani but uyambona into abafuna ukulahla uNational Commissioner into ba wena umuntu oyewafela lapha nguNational Commissioner ngoba uba wayengafuni ngengazange enze okanye avume to certain things. I can refer
to share, you will help me here, because the way we pegged my